Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A fisiti di masra Mark Rutte, bigiman fu Tatakondre, fisiti Sranan, san mu gi a stinga fu Sranan nanga Tatakondre wan booster. So presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. Presidenti aksi Tatakondre di a e taki nanga masra Rutte fu kraka un baka leki Sranan na IMF te un e go sidon nanga den na tafra fu seti sani kon. Bika Tatakondre na wan fu den kondre di de na ini san un e kari a executive board fu a bigi orga disi. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi nanga en speri misi Liesje Schrijnemacher boigi den ede abra a problema di de te un e taki visum tori. Ala wiki 660 sma ben sa musu kisi visum te un e taki tata tori. A sori den di fu a ambassade fu Tatakondre taki tak' sowan fu den reisbureau e tapu den pasi disi gi sma soso fu man seri en aparti baka di bere ondrosuku sa waka fu luku san na tru nanga san na lei. Ini wan syatu pisten presidenti Chandrikapersad Santokhi sa lusu gwe na Amerkan kondre fu go taki drape na ini a bigi konmakandra fu a grontapu orga VN, Verenigde Naties. A di fu 77 United Nations General Assembly knapu a tapu talmenti a tapu 13 fu september di kon de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.